Coginio yma yn neuadd Clwyd Morgannwg. Mae Delys Phillips fan hyn o Mwnt, Aberteifi yn stiwardio ers cwpl o flynyddoedd rwan. Ie, rhyw 2-4 blynedd nawr, sy'n ffodus iawn. Dyn athrawes, gwyddor tŷ, felly yn deall y maes yma i'r dim. Deall tyme bach. Wel, mwy na tamaid bach. Ie. Ac os ga i ddeud, mae yna feistri wrth i crefft fan hyn, does? Ma fe. Mae rhai o rhain yn cystadlu bob blwyddyn a mae sgiliau sydd gyda nhw yn anhygoel. So mae Sioe wedi cael ei gwsg a'i mis mawr o'i flanau fan hyn. Ond cacen ffig dymis ydi rheini? Dim i gyd. Rhai yn nhw'n cacennau llawn a rhai yn nhw'n cacennau ffig wedi'n dymis. Na'r gyfynion. Jackie Pew wedi dod i'r brig. Odi, Jackie Pew. Mae'n cystadlu bob blwyddyn gyda ni a ni'n ffodus iawn o'i chefnogaeth hyd e. A wedi nifer o'n nhw'n dod bob blwyddyn i gystadlu. Ac wedi. Ni'n ffodus iawn ohono nhw. Mae'r ceirw i gyd yn cael wsg braf efo Sioe Corn yma yn y gwely. Odi, maen nhw yn. Rwan, da ni'n troi rwan at yr topiwr neu'r topper ar gyfer cacen Nadolig draddodiadol. Mae'r un sydd wedi dod i'r brig yma hyn, gwaith Susan Davies yn ardderchog. Mae'n hollol anhygoel. A mae rhaid gweud, mae hi wedyn yn cystadlu nifer o dosbarthiadau sydd gyda ni, ac eleni hi sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn yn ennill dros yr adran i gyd. Ardderchog a mae hwn i gyd allan o siwgwr gyda'i. Mae'n anodd credu hynny, dydy? Mae'n anodd credu. Achos mae'r bobls bach yna. Na. Wrth gwrs, a wedyn mae gyda chi'r ponsetias. Falle bydd na weir ac ati yn dyn nhw, yn ddal nhw at ei gili, ond maen nhw'n hollol allan o siwgr. Llongyfarchiadau, mae hwnna'n wych. Felly, does yna ddim beirniadu blas o gwbl fan hyn? Dim blas fan'na ar golwg a sgil yn unig. Ond fan hyn, arddangosfa o fisgedi Nadoligaidd i safswm o 5. Ie, so allwch chi'n neud yn fwy os chi eisiau, ond wedyn fan hyn, maen nhw'n blasu'r bisged ac hefyd edrych ar yr addion. A bob dim yn gorfod bod yn iawn. Odi, do. A fel chi'n gweld, mae'r un enwau, ambell i enw da ni eto na, mae Jackie Pew unwaith eto wedi bod wrthi. Tro yma wedyn mae Anna Davies wedi ennill gyda, a wedyn ni'n gweld y dyn eira a'r coeden Nadolig, a chi'n lle gweld mae'r beirniad wedi torri'r bisged. A wedi cael blas. A wedi cael blas. Fel bod y blas fel mae e fod. A beth ydy'r gamp efo shortbread fel yna? Cadw fe, mae'n goffo cael y crunch na beth oedd y beirniad yn chwilio amdano, bod e'n torri. O sydd yn anodd pan mae isi nawr i dop, achos mae hwnna'n neud yn feddal wedyn. Ydy, wrth gwrs. So na, cadw fe, a wrth gwrs, mae rhai wedi dod mewn fan hyn ers di Sul, a ddim yn cael ei beirniadu tan di Llun. Ie, wrth gwrs. Wedyn, boncyff Nadolig. Boncyff Nadolig, odi. So maen nhw'n gorfod wneud y Swiss roll, ac wrth gwrs y eising hefyd, a'i addurno fe, ac eto, mae'r beirniad wedi bod yn torri ac yn blasu pob dim. Oeddech chi yma pan oedden nhw'n gwneud hynny i glywed y sylwadau? O'n i yn. So oedd e'n bwysig iawn, falle byddwch chi'n gweld un, a byddai'r addur yn edrych yn addawol iawn, a falle bod y blas ddim cweit beth oedd y beirniad eisiau. Mae chocolate yn blas cryf iawn, a mae'n gallu mynd yn rhy gryf ac yn cymryd dros popeth arall. Felly mae gofyn fod yn ofalus. Felly Susan Davies fan hyn? Odi. A hi hefyd, mae hwn i gyd allan o eising, hydnod y dail holi ac ati. Bendigedig. Bocs o daffi triog. Rhywbeth hollol wahanol nawr. Ie. Eto, a mae'n braf a neis i gweld rhywun o Sibemfro wedi ennill fan hyn. So mae Orinda o Sibemfro, so mae hi wedi gwneud taffi triog fan'na. A wrth gwrs mae'n braf gweld y bocsys a sut maen nhw'n cael i arddangos. Ac oes na reola o safbwynt hynny? Sut ydych chi fod i arddangos y gwahanol? Na, o'n i wedi gofyn am bocs o daffi triog, felly ni'n disgwyl gweld e'n bocs, chymod, yna fe. Wedyn mince pies. Yes. Ond nid y mince pies yn unig, mae eisiau y briwgig. So mae gyd o cystadlaethwyr yma wedi wneud i potiau briwgig a wedyn gorfod wneud y mince pies i fynd hefo nhw wedyn. So reit dda. Neil Dillon fan hyn, ie? Odi, fe sydd wedi ennill fan'na a wedyn. Mae'n neis gweld amrywiaeth o wahanol bobl. Ond mae wedi cynnig mince pies gwahanol, do? Odi, mae hynny fan ni chi. Na gyd ni'n gofyn am yw 3 mince pies. So mae rhai yn mynd am 3 yr un fath, ac eraill wedyn yn mynd am amrywiaeth o toppings neu ati. Da chi'n un ddawn neu mince pies, dwi'n siŵr? O, dwi'n licio mince pie bach. Eitha blasus. Mae bron yn amser ni ddechrau bita. Odi, bron o fod. Ac wedyn ar y top wedyn, mae gyda ni yn boblogydd iawn, jar o chutney Nadolig. Oes. Rhywbeth bach yn wahanol, eto, chi'n lle gweld y gwahanol lliwiau, gwahanol ffordd maen nhw wedi cael i gosod allan. Ie, a Rhian Thomas. Odi, Rhian Thomas wedi ennill fan hyn, a mae hi hefyd yn gweithio
Mae hi'n un o stiwardiau dan ni fan hyn. O, dwi'n siŵr bod un ar y pen fanco. Ych chi'n nabod y jar yna ar y pen a'r llaw sgrifen bach daclus na fanna? Ie, chutney Dwi'n Nadolig. siŵr, mae Deryn bach yn gweithio i, falle bod chi'n nabod pwy sy'n fanna? Wel, be ddigwyddodd Delyth oedd, fel criw, oedden ni gyd i fod i gystadlu mewn rhyw gategori neu gilydd, a dwi'n credu o edrych yn gwmpas o boncyff Nadolig, o'n i'n meddwl na pot o finsmith, o'n i'n meddwl, ddim yn siŵr. Na, o'n i'n bach neis. Ond beth sydd wedi bod yn diddorol ydy'r sylwadau, yn dweud, ar un llongyfarch y Rhian a Rhonwen hefyd sydd yn ail y thrydydd. Hynny, mae yna fwy iddo fan mae rhywun yn feddwl, mae'r jar yn gorau bod yn iawn, yn dydi, a'r ceiad. Un wedi defnyddio falle ddim cweit o ceiad cywir un. Chymod, ceiad sydd gyda ni yn y cwpwrdd yn barod, mae e fod yn ddienw. Dwi'n ei fod i weid unrhyw enw jam nac ati, mae e fod yn hollol Ydy. A da chi fod i restru'r cynhwysion ar y cefn, o'n i'n gwybod hynny? Sym rhaid i chi, ond mae dyddiad yn bwysig iawn. Pa ddyddiad cafodd i wneud? So dylai'r dyddiad llawn i fod arno fe. Yn rhywle, falle ddim ar y label yn y ffrant, falle bod e ar y cefn, ond bod e'n gweud bod e'n cael ei wneud pwy ddyddiad yn mis Tachwedd neu mis Medi ac ati. Achos maen nhw'n awgrymu mae eisiau ddyfeiddfedu am Leia Davies. O, so pryd wnaethoch chi'n chi, de? Tair wythnos yn ôl. Da iawn chi, da iawn chi. Bydd o'n iawn erbyn dolyg, bydd? O, bydd e'n gret erbyn bydd y twrci, da chi. Bydd yn neis o'r twrci oer. Bydd e'n. Ond, anreg bach da fi fan hyn, i chi hefyd. Meddwl am sioe flwyddyn nesa. Reit. So dyma beth sydd da ni flwyddyn nesa. I chi, bach o challenge i chi. Wel, dim just fi, y criw i gyd. Criw i gyd. O'r gorau Ac wedyn dyma ni ffair eia flwyddyn nesa. Iawn, so ydych chi ymarfer as ych chi eisiau? Arcian fawr, beth sy'n meddwl? Ydy. Ein mynd i tipyn fwy o dosbarthiadau da ni yn yr haf. Mae'n tipyn fwy o dosbarthiadau bwyd, a wedyn yn y geia, ffair eia, ni jyst yn ei rhyw 10 dosbarth, yn fe? Arcian Viennese Worlds. Ie. Beth y biti Sponge Victoria, falle? Ia, illa. Ia, o reit. Welsh cakes. Ia, scones. Ia, iawn. Banana cake. Ond cofiwch, dim ond chi, y criw i gyd. Na, dwi'n gwybod. Efo'n gilydd. Ie. Mi driwn ni eto. Byddwn ni'n edrych am y cerdyn coch wedyn i weld pwy enw e. Ond mae wedi bod yn braf. Mae wedi bod yn braf. Cystadlu a fod yn rhan ohono fo rysyd. Os ydych chi mewn yn fwlwm i gyd. Do, eich caroi, ble oedd y jar i fod i fynd. Do. Na, mae'n neis. A fi'n gwybod, mae'n gallu fod tymed bach o siom bod chi'n mynd i cael preis, ond mae rhaid i ni fod yn ddiolchgar pawb sy'n cystadlu. Heb cystadlaethwyr, bydde ddim sioe. A mae'r safon yn... Mae'n eithriadol o uchel, tydi? Na, mae'n gret. Diolch Delyth. Na, ein efo fi rwan yn saff. Da iawn. Diolch yn fawr iawn i chi.